ua vilivili le kai o alo ai le maloma le kai o kirao. Awa aoa ai ngā whaikau le asakau le kungu le ngei. E maila wai kai mo le kaku I malae o le koko masaa ma le pongi saa e whapea. Le kai au le ngei e leo se kai au se masinga ngā whaalao mai kua monga. O se kai au se masinga ngā manu pea ua I a whaafufa o. Ai o le kai au le masinga wa ako lio I maro au kasingei. E leo se kai au sa whaafua beka pe whakaiki ngongo. Fua kuku, ma fua ngofu. Awa alu me mongi. O pauru, le kua au mo fua luing wa kor kangi. Ai maki e le lau meo le vasa. Awa awa kau fai ai leo feloa mal makila I pa ia whaka ko oko le kai au. Le kai au wa mapu e a kia sa, wa mawalunga e o se ele, wa ku makila e pe o le kala e fai ngu ngao ngao. A fesili le so pe ai sea. A wa o lea wala lau mai pou. Wa si mai le fala si inga o le pa ia kelo le kumalo. Nganga e maunga ngu mele lua. Le pa ia le a fio sa e fa. A fio le pa ia mawalunga ya sa peska. Ai pola pui kua vau mafu malu. O le whau kaukanga e ho, ia ke o le whau sa maunga. E le vae a le whala oko. Awa wapa ia, whakaako oko. Ia le maoka ngei. Awa o le usu ai, kanga loa su. Maliu mai ko fio kula fale. Maliu mai lo la sase lua. O le mamalu le ya sa funge makaulo ngiu fe mai upo sa moa o le malu le o le fale kangaloa o pai o lalkava o pai o le fale kangaloa a fisilio feo yai wa malu kawe wa fa va kukui o le wa ma walunga ai malo au kasi wa fa fe ngai singa ule kai au mele aso Awa ole wa fio mai le paia o le vaenga fa fai o le ainga o le fa kokua I le kasa moa fe mai le kala wa loko nga kaskas paia la vale fio le ki fongo fio le fongo kalai ma le lo wa fongo le mamalo a sui fa olioli o iku malo e lima sul markasi aku mo mpule iku au mala ka wa ingal kai ma le va fonki kama mai nga makama ai le mafai o ngalo ka e ya kwa wai man ko pe afia jong vau ai ar ka po ingal fa sfulu so mal vai fongo fo mai kulangi kwa au mala kawa sa ole mal la ngi sa lu ka ngela fio mapu a se ka po ingal moksa ila fio la ngam kasi suari fa ko ka po ingal koko ole malu lea I kaman mu kele pa ia e fai mai le kala Nga fua mai fale se lau le fale asau. Se ia pa ia le fale papa ngai le lo la kau e fa pe ai upo sa moa. Se mongi e au le ngai lau o kou ko mai kai. E longonga. Le faka lolo pa ia. Faka lolo le fale fao sa monga. Faka lolo ia sa fungi makau lo ngiu. E la ko mka fa yo kusi le ai ar kai au ngi. Ava velvelenga ava sa fanga tua ava sa ko vai moka ai mo nga ilawa ava fe mai sa ola kum monga e salonga ngafi ava monga ava sa ola ava monga lulu e kum monga ava sa ola si papa langa ka fawaka ai akir fo sa ola mai le ai ase skala ko fa ia wa ava fa longa ngafa fa pele o mako kala ile so ya
se fululupsinga. Ya, se fululakas. O ava kungase, o mango fala le wa fa fonga mai pa ye fa ngamla. Ya, la fa ye le pule. Wal me mong yai. Le lo lo mo fa ka wala ba makoy. Ele se si me sili ngole uska. Ya. Fa faile. La fa peli fa so, fa maluru. Fa pel fa so. Kai or saunginga lo fionga kia Kongo. O le kai au ngai melai ola mga fuanga nga alanga isala. O sanga aleluia wo o mai fa olkanga. Le melea la wo fionga kia Kongo. Fa kai mo kai ngor saunginga le so avo ipu la fionga. O le upu sa Folafola. Kai au ngai mka ngiu fe ngai meleaka. Uli fao, ka wama pa ia o Samoa, ai pa ia ile kua lau sungar ko inga, whafkai mo upu whalai au whaki mai le so, awo ipu lau sungar ko inga. Kai au ngai malai fongo. Ka langa ile mafa, malukali ui. Ol pa ia le ai alu penga. Pola pui pui el whakalenga ia kaufin fui ava, ma upu ia sa ole, kai au le ka le sia. O Yesu Keliso au pa ia waso ngā kai, awa le sunga le kopo. Awo koe, ea, ea ma ngoi koe, ngai whai maa waso, koe kari o le ukol whai ngā malanga malwaeng whau whai. Ea i kumua, whafkai, whakupu, whafkai, whaaloalo, whafkai, whakofala, ia vai le so manguia ngi aso mong kaun mangalo koe.